and it is an, I'll say that it is an Indo-Australian continental plate, and it will be Indo-Australian oceanic plate. Correct? Indo-Australian, and it is Pacific oceanic plate. It is moving westward, but it is moving, इधर नहीं मूव कर रहा है, it is moving, I said that, north and north-eastward. It is moving, this Indo-Australian plate is moving, I said that, north and north-eastward, and Eurasian plate is moving westward. And during the subduction, what are the three factors for the formation of magma? Friction, addition of water, and release of pressure. Understood? And there will be a formation of magma, and then granitic magma, and this has been able to give us, yes, tell me, New Zealand, and parallel to this there is a Tonga and there is a Kermadec Trench. Tonga and Kermadec Trench. Understood? Okay. Now this is in a Pacific oceanic plate. Now I am going to say the formation of, this is completely okay. Same process I am talking about, but at the same time this region will have an explosive volcanic eruption, and there will be shallow, intermediate and deep focused earthquake. Now can I say that this side is ocean continental convergence, Eastern Pacific. This side is what? Ocean convergence, full of explosive volcanic eruption and full of, I said that, earthquakes. And this side is divergent, यहाँ से भी magma, and this is known as the Pacific Ring of Fire. And this could be one question. Discuss Pacific Ring of Fire. So in this one, what we will discuss? First, ocean continental convergence on the Eastern Pacific. Okay, यदि if it is 20 marks है, तो आपको you can be able to see कितने paras बना सकते हैं, how much para you can make. And 20 marks के लिए yesterday I have said that how many paras you need? 7 or 8. How much? So you can make little bit para for this one para, 3 lines, 4 lines you can make for this Nazca plate and South American plate, ocean continental. एक heading के अंदर I said that what is the meaning of analyze, and what is the meaning of evaluate, as I have said earlier. Evaluate means you have to, if it is an evaluate, वो आपके हाथ में, evaluate is always in your hand. It means give the value to this, and it can be positive or it can be negative as per your understanding. For that, evaluate the, I said that Doklan reason and the incident and present the significance in the related to, I said, internal security of India. तो ऐसे तो वहाँ पर आपका अपना इवैल्यूएशन होगा, लेकिन आप लिखोगे तो मोर फेवर फॉर इंडिया, पॉजिटिव भी तो लिखोगे. तो आपको अपने ऊपर आपको देखना है, अब इवैल्यूएट करना है. सिंपली यू हैव टू गिव द पॉजिटिव. लेकिन यही क्वेश्चन एज एग्जामिन द, if the same question comes, examine the Doklan region and the incident and present the significance. तो यहाँ पे examine में क्या हो जाएगा, what is Doklan region and what is the point over there, the 3 triangular junction and all. थोड़ा सा what, जब डॉक्टर के पास जाते हो तो डॉक्टर क्या बोलता है, what the doctor says, what happened, yes. उसके बाद सारा क्वेश्चन किस में चलता है, कौन सी दवाई दूं, कैसे दूं, why and how.
अब आपको वहां पर बताना है कि वाई दिस डोकलाम रीजन इज इंपॉर्टेंट एंड हाउ इट इज हैपनिंग. वहां पर वैल्यू नहीं देना है, वहां पे वाई इट इज हैपनिंग. आपको थोड़ी सी क्रोनोलॉजी में जानी होगी कि व्हाट इज द पॉइंट अर्लियर. तो हमेशा एक क्वेश्चन का डिमांड होता है, यहां पे भी क्वेश्चन का एक डिमांड है डिस्कस, और डिस्कस इज इंक्लूडिंग इवैल्यूएट, और एक होता है एनालाइज. एनालाइज इट मींस डिटेल्ड explanation of subject matter, detailed explanation of subject matter into headings and subheadings. detailed explain करें आप. डिटेल आपको मीन्स सब्जेक्ट मैटर को आपको क्या करना है, डिवाइड. सब्जेक्ट मैटर को डिवाइड करते जाए, हेडिंग्स एंड सब हेडिंग्स. तो वी हैव एन वन हेडिंग इज व्हाट, ओशियन कॉन्टिनेंटल कन्वर्जेंस ऑन द ईस्टर्न पार्ट ऑफ पैसिफिक. यस. तो अगेन मैंने बोला, अभी हमने किसकी बात करी, हमने एनालाइज. व्हाट आई सेड दैट, एनालाइज. डिस्कस क्या होता है, एनालाइज एंड इवैल्यूएट का कॉम्बिनेशन होता है. डिस्कस इज एन व्हाट, एनालाइज जब आप करते हो तो किसी के भी एनालिसिस को आप देखते हो, डिबेट्स एंड समथिंग आप कभी फील करते हो, तो एनालिसिस आप बोलते हो इस बंदे का एनालिसिस बहुत अच्छा है, तो आप उसमें सब कुछ जान जाते हैं, पॉजिटिव नेगेटिव, लेकिन आप एक बेटर वे में हर पॉइंट्स का एक फ्लो देख लेते हो. इसके बाद इसने ये बताया, इसके बाद इसने ये बताया, तो सिंपली हेडिंग्स एंड सब हेडिंग्स बिकम क्लियर फॉर यू, एंड देन इट बिकम्स एन व्हाट आई सेड दैट एनालिसिस. और इसी एनालिसिस में इवैल्यूएट डाल दोगे, दैट बिकम्स योर व्हाट, डिस्कस. तो इवैल्यूएट एनालिसिस से बेटर, मच मोर डिफिकल्ट क्वेश्चन इज व्हिच वन, डिस्कस. और यहां पर हमेशा आपको वैल्यू देना है, यस और नॉट. तो व्हेन यू आर टॉकिंग अबाउट एनालाइज, तो आपको पहले क्या करना है, व्हाट यू हैव टू डिस्कस करना है, तो यू हैव टू एनालाइज एंड इवैल्यूएट. One ocean continental convergence, one heading is there. One heading is there oceanic convergence, and one heading is there what, divergence. Yes, 3 headings are there. In those 3 headings you have given first ocean continental, first heading के अंदर में what we have given, yes, formation of Andes, Eastern Pacific, and formation of second में आप क्या explain करेंगे few words में, formation of Western Cordillera and Rockies. Now ocean convergence, so then you have to convert into, I have said that in 20 mark question how many headings should be there, how many points should be there, 7 to 8, or can you make 2 figures for this, small 3-4 lines लिखना. you should not try to become expert. यहाँ पर मैंने आपको अच्छे से डिटेल बता दिया, and you have to convert into 3 lines, 4 lines. Thereafter you are coming for, it is in a convergence of, which one I said that, convergence of Pacific Oceanic Plate and Eurasian Oceanic Plate. यहां पर आएंगे convergence of Eurasian Oceanic Plate, Philippines Oceanic Plate, Pacific second, third will come for, yes, third will come for Indo-Australian Oceanic Plate and Pacific. तो आपको कितने हो गए, 6 points. 3 points you have given, 2 points you have given, you have got the 5 points. एंड देन 2 पॉइंट्स में आप डाइवर्जेंस के बारे में डालेंगे जो अभी आपको टीच किया जाएगा. अंडरस्टूड इट, दैट इज ओवर देयर 7 पॉइंट्स में, एंड देन फिगर यू विल ड्रॉ, एंड एटलीस्ट 5 or 6 फिगर्स, एंड देखना मार्क्स कैसे नहीं मिलता है, एंड देन यू कैन बी एबल टू रीच टू द, व्हेन द पॉइंट्स आर क्लियर यू नो दैट यू आर गोइंग टू गेट द मार्क्स. When the points and diagrams and examples are not clear, you know that you are not going to get the marks. So why do the examiner will give you marks? So here this is in a Pacific ring of fire, and at the end last line में आप क्या लिखोगे, 80% of the volcanic eruption and 80% of the earthquake, it is what, concentrated in this region. Therefore we can be able to say that it is in a complete ring of fire around the Pacific. Understood it? So this is the way that you can be able to get the good marks out of it. और लेकिन सभी जगह आप इवैल्यूएट करोगे, इवैल्यूएट में क्या है, आप बताते चलोगे, फुल ऑफ वोल्केनिक इरप्शन, वैल्यू दोगे कि नहीं दोगे, फुल ऑफ अर्थक्वेक, कैन यू से दैट व्हाट इज द फॉर्मेशन ऑफ एंडेस फोल्ड माउंटेन, यही तो आपका वैल्यू है, उसको आप वैल्यू दे रहे हो, गेटिंग माय पॉइंट. तो जब वैल्यू दे रहे हो लेकिन एनालिसिस में ही आपका वैल्यू चलते जा रहा है, तो दोनों एक साथ काम होते जा रहे हैं, एंड देन यू कैन बी एबल टू व्हाट इज अल्टीमेटली. सो New Zealand island arc, and we have been finished up to the Pacific ring of fire. So next one that we are going to see the formation of Caribbean island.
हम लोग आएंगे अभी इंडोनेशिया में, थोड़ा सा उसका डिफरेंट पिक्चर रहेगा, बट इट विल बी द सेम पिक्चर इफ यू आर एबल टू सी North American, which one is this? Oceanic plate. North American oceanic plate is moving westward, and then Caribbean plate is not moving. Correct? So there is a Caribbean plate, and it is also oceanic, but it is in a less denser. And then who is denser? North American oceanic plate. So the westward movement of which one I said that? North American oceanic plate is more denser than, and ये सारे इंसिडेंट कब हो रहे हैं? अराउंड 50, 60, 40, 50, 40 to 60 million years you have to write. All these incidents जितने भी आप देख रहे हैं 40 to 60 million. All these oceanic convergence you have to talk about 40 to. And here you can be able to write like I said that there is an I said. यहाँ पर this side is North American plus South American continental plate, but this side is I said that Caribbean oceanic plate. Caribbean oceanic plate. And when the Caribbean oceanic plate, I'll say that where it is getting down, there is a formation of, there is a which trench? Puerto Rico and Cayman trench. Which are the trench? I said that two trench. And there is a Puerto Rico trench and Cayman trench. Cayman and, sorry, here it is a Cayman, and here it is I said that Puerto Rico trench. Puerto. So there is a formation of Caribbean island. There is a parallel to this, and parallel to this there is, I said, Cayman and Puerto Rico trench, and this region will be I said full of explosive volcanic eruption. And one of the famous example in this region here it is a famous volcanic eruption, Pillion type. आपने सुना होगा Pillion volcanic eruption. If you have heard about Pillion, आपको कराया जाएगा Pillion volcanic eruption, and world का second disastrous volcanic eruption. It is the world's second largest or disastrous volcanic eruption. और यहाँ पर 1902 ये Pillion type of यहाँ पर एक island है, that's name is Martinique island. In 1902 this Martinique में Pillion type volcanic eruption took place, and you know that in 2 minutes time around 29,000 people finished. 2 minutes time, मौका नहीं दिया. So full of, it is an explosive volcanic eruption, and then there is I said that earthquakes, shallow, intermediate and deep. Next point that we will see, formation of Andaman Nicobar and the formation of Indonesian archipelago. Or Lakshadweep Island formation we have already done. Lakshadweep formation we have done. Deccan Plateau, Western Ghat and Eastern Ghat. These are the things we have.
you can be able to feel, like I said, that this is an Indo-Australian plate, and where it is going toward this side. So this is an oceanic portion of what? Indo-Australian plate, and this is an oceanic portion of what? Eurasian plate. When it is subducting below, and this is in a more oceanic in character, and this is in a Eurasian oceanic plate. Yes. तो इसीलिए अच्छा ये बोला जाता है कि हिमालयन फॉर्मेशन, जस्ट आई एम गिविंग एन आइडिया कि हिमालयन फॉर्मेशन इज एन हिमालयन, बट इट इज एन एट द सेम टाइम यहाँ पर भी ये भी बना, and then continuation of in the form of books, sometimes Maracanoma, Peguyoma formation, if you are able to see. But it is not the Himalaya. Yes, it is not the Himalaya. Yes. आपको कभी दो पंच लगेगा तो दो पंच में दोनों में फोर्स डिफरेंस रहेगा तो आप बोलोगे सेम फोर्स है, डिफरेंस फोर्स है. ये बंदे ने मारा था, इसने दूसरे मारा था, तो डिफरेंस फोर्स विल बी देयर. So Purvanchal, this is I said that it is in a kind of what is in a difference. फोर्स ऐसे लग रहा है और यहाँ का फोर्स डिफरेंस है. हायर हाइट इज दिस वन, कंपैरेटिवली दीज आर व्हाट इज अ लेसर हाइट. यस, सो यू कैन नॉट बी एबल टू से लाइक दिस